Para king makabaldugan, solemne ampong masaleseng kapagmasusyan ning Biernes Santo ning pamailasat kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, aduan mi karing sablang makatagun ing tukyan ampong pamintuan tala pu deng makatuki. Pakisiguraduan tamu pu ing isulud talang masalese ding kekatamung face mask king kabilugan ning kapagmasusyan ning liturhiya. Agkatan mi la ding sablang makitagun ing makiabe ampong miyagum karing pakibat ampong karing dalit. Papanatilian tamu pu ing katahimikan king kabilugan ning kapagmasusyan. Kayari ning kapagmasusyan, maganap ing sikakataung pamamuge king krus. King pamamuge king krus, panayan tala pu ding kekatamung greeters and collectors, king pamanantabe da pu king pamagpila pung adua-adua king libutad. Pakisabi mi pung mayap para king masalese ampong mabilis a pamamuge, e ya pu pwedeng uman ing krus. Anting tanda ning pamamuge, siklaud taya pu ing bitis a wanan o genuflection mu pu. Para king personal a katahimikan ampong pamanalangin, malyari tamu pu iting kampanan karing kekatamung luklukan. Kasabe ning pamamuge king krus, mika koleksyon tamu pu para king Tierra Santa o Holy Land. Dakal pung salamat karing ibie yung saup. Kayari na pu ning sikakataung pamamuge king krus, salisi ing prosesyun ning libing o ning Santo Entierro. Paganaka mi pu ing isulud tala ding kekatamung face mask king kabilugan ning prosesyun, ampong papanatilian ing katahimikan ampong pamanuki kareng tuntunan paintungul king pandemya. Dakal pung salamat. Talakad. Siklaud tamu pu. Talakad. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, King kapamilatan ning pamailasan ning Anak mu, ing Ginu mi, dininan mung kawakasan ing kamatayan, a pepasari ning mumuna ampong matuang kasalanan, nulam milalam ding balang tuki-tuking lahi. Pagkalam mu ikaming melalang antimong makayatung tau, king kapamilatan ning grasya mu, miwangis kaming pasibayu king makabanwang larawan nang Kristo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru nang propeta Isaias. Lawan yu, ing talasuyu ku minawa ya, misaplala ya, mitampuk ya, at mipuk ya king mataluktuk. Nung makananung ding dakal, mengablad la king panakit da kaya. Pablasang tutu yang dispormadu lupa, angga king balamu e ne lupang tau. Makanyan no mang mangatilihan kaya ring dakal a tau. At ding ari, e la mangapabulad king arapan na. Uling akit da ing kapilanman, e pa miwaga karela. At tangalan da at asaksian ing metung a bage a e ra pa dimdam kapilanman. Ninung makapaniwala king kekaming dimdam? At ninung mekakit kaniti, antimong metung a pangalantad ning upaya ning Ginu? Kalupa ning metung a suli, tinubu ya king arapan na. Kalupa ning metung a yamut king gabun a menabla. Ala yang leguan, ala yang kamalan inyang ikit mi ya. Ala yang sintingan a makayaus pansin karing kekaming mata. Metung yang bage waring kasaman at sasakwil da ring tau. Metung yang lalaking malugma at sane na king kasakitan. Metung yang lalaking kabud akit de ring tau, tatakpan do ring karelang lupa. Meumis ya, at itamu linawe tayang taung alang kwenta. Makanyan man, kekatamu la ring kasakitan a pigdusan na. Kekatamu la ring lungkut a kirgahan na. Itamu naman, bala tamu metung yang taung miparusan, bitbatan ning Dios king dakal a kasakitan. King kamatutuanan, metandus ya, pauli ra ding kapanyalangsangan tamu. Melunu ya, pauli da ring kekatamung kasalanan. Ing parusang digpa kaya, migdalang kapayapan kekatamu. King kapamilatan da ring late at sugat a tinggap na, kinayap tamu. Itamu ngan, melili tamu kalupa da ring tupa, ing balang metung tinuntun ya king sarili nang dalan. At ing Ginu, pepakarga no kaya ring kasalanan tamu. Itamu ngan. pigmabagsikan de. Pibatan nang mitmung kapakumbaban. E ne bitasang biklat ing asbuk na. Mengari king metung a korderung darala da king pipatayan. Mengari king tupang e bubulad king arapan da ring manurud king keyang lana. E ne bitasang biklat ing asbuk na. King sengilan a tagpang king batas, dekapan de. Ninung bisang mamilatan para king keyang pisasabian? Wa, pilit deng kewani king labuad da ring mabie. Pauli da ring pamikasala ning kakung balen, timpalasanan de layun pete. Dininan deng kutkutan na busal da ring marok. Metung a pantiun kambe ning mabandi. Bista man ala yang depatan a marok, at alang meramdam nanumang kapaglinlangan king keyang asbuk. Ing Ginu, ketula nang mabimbing ya't dumalan kasakitan. Ing pamidaun na king bie na, metung yang sakripisyung kapamayaran. Uli nita, akit no ring keyang palipi. Lambayan ing bie na. At king kapamilatan na, matupad ing kaburian ning Ginu. Kalabas ning kaplas ning kaladua na, akit na ing sala ning bie at mipaldan ya. Ketang ya, balu na e masayang ing keyang kasakitan. King kapamilatan ning keyang kasakitan, ing kakung talasuyu, apabanalan no ring dakal. Ngening akuwa no king sarili na ring karelang pamikasala. Uli nita, pagkalaman keng metung a dake na kambe ra ding dakal, at e mabilang-bilang ing tanggapan nang dake king banding mesamsam a pirakerakayan da ring mayupaya. Pauli ning pamidaun na king sarili nang bie. Pauli ning birian nang mibilang ya karing makasalanan. Kanitang kasalukuyan nang akuan ing kasalanan da ring dakal, at ala yang tuknang manalangin king mipatawaran la sa ring makasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Keka, O Ginu, karin ku magsantung. Kapilan man, e mu paintulut ing mabiku ku. King uli ning katuliran mu, sagipan mu ku, ikabus mu ku. Kareng gamat mu, panibala ke ing kaladua ku. Inatbus mu ku, O Ginu. King balang metung karing kasalan ku, metung kung alipustan. Kareng kasiping kung bale, metung kung lilibakan. Kareng kakaluguran ku, metung na ku mang pitatakutan. Dapot aku, manalig ku keka, O Ginu, at ngakung sasabi, Ika ing Dios ku. Ding aldo ku atilu king gamat mu. Sagipan mu ku karing gamat mu ding kasalang at maglupig kanaku. Bustan meng tumiman ning lupa mu king talasuyu mu, iligtas mu ku pauli ning lugud mu. Tatagan yu ing sarili yu, pasiknangan yu la lub ring pusu yu, ikayung sablang manalig king Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Inya sukat tamu pin kalawat matibe king kasalpantayanan a papasyag tamu, uling kang Jesus a Anak ning Dios, atin tamung metung a maulang matas a pari, a miraras angga king kabud arapan ning Dios. Ing matas a pari tamung yan, e ya metung a e biasang makisanmetung a panandam tungkul karing kaynan tamu. Bagkus, kaya atin tamung matas a paring dinalan tuksu king sablang paralan a kalupa ning daralanan tamu, dapot e ya mikasala. Uli nita, kambe ning matibe kapanaligan, sukat tamung lumapit king trono ning grasya, at nu tamu tanggap pakalulu, at kamtan ing grasyang makasaup kekatamu king penandit a kailangan tamu ing saup. King kekaba ning bie na keti sulip, i Jesus midaun yang panalangin at panigapu ngana nang kaklis masikan, ngana nang tahimik manangis king arapan nitang makikayupayan, makapagligtas kaya king kamatayan. Pauli ning pakumbaba ya at mapamintu, mapapakiramdam ing panalangin na. Bista man ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memintu king kapamilatan ning kasakitan a delanan na. Makanyan yang meging ganap at meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu kaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pamaylasa ning Ginu tang Jesucristo agpang kang San Juan. I Jesus kambe ring keyang alagad, delakitan de ing lambak ning Cedron. Karin ating metung a hardin, at ya ampong ding keyang alagad linub la karin. Ngeni, i Judas a manganyaya kaya, balu ne naman ing lugal a ita. Uling maralas i Jesus at ding alagad na, mititipun la karin. Inya i Judas, tiki ne ing metung a tapuk a sundalus, at ding bante a tinggap na karing pamuntuk a pari, at karing Pariseo. Minta la karin, magdalang sulu at sulugi ampong sandata. I Jesus, anti ning balu na ing sablang bage mangapalyari kaya, selubungan na la at ngana karela, Ninung panintunan yu? Mekibat la, I Jesus ning Nazaret. I Jesus ngana karela, Aku ya. Ngeni, i Judas a menganyaya kaya, atyu karin kayabe ra. Inyang asabi nang Jesus karela, Aku ya, mengapaurung la, at mengaragsa la king gabun. Inya nganang pepasibayung kinutang karela, Ninung panintunan yu? Ngara kaya, I Jesus ning Nazaret. Mekibat ya i Jesus, Sinabi ku na kekayu king aku ya. Nung aku pin ing panintunan yu, pabustan yu king lakad da reni. Iti mepalyari ban akua nang matupad nitang amanung sinabi na, Kareting binye mu kaku, ala kung binating metung man. I Simon Pedro kanita, anti ning atin yang espada, begut ne at tebak ne ing alipan ning matas a pari, at apingas ne balugbug a wanan. Ngeni ing lagyu ning alipan, Malco. Ngana pin Jesus kang Pedro, Isubli me ing espada king kaluban na. E ke wari inuman ing kalis a painum nang Ibpa ku kanaku? Ing tapuk ding sundalus, at ing tribuno, at ding bante Judio, dekap de i Jesus at kinapus de. Dela reng mumuna kang Anas, a katuangan nang lalaking Caiaphas, ing matas a pari kanitang banuang ita. Ngeni i Caiaphas ya itang minusuk karing Judio king karampatan king ing metung a katau mate ya alang-alang king balen. I Simon Pedro, tikyan ne i Jesus, at anti mu rin ing metung pang alagad. Ing alagad a ita, kakilala ne ning matas a pari. Inya kayabe neng linub Jesus king patio ning palasyo ning matas a pari. Dapot i Pedro, melakwan ya lual king lele ning pasbul. Inya itang alagad a kakilala ning matas a pari, migbalik ya at mekisabi ya king babaing bante pasbul. At tiki neng linub i Pedro. Ing babaing bante king pasbul, ngana kang Pedro, E ka metung mu naman karing alagad ning taung iti? Mekibat ya, Ali ku. Ngeni, ding alipan at ding bante, pepatau lang dapug. At karin la magsalab, uling marimla ing panaun. At i Pedro, atyu naman karin, kayabe reng magsalap. Ing matas a pari, pengutnan ne kanita i Jesus tungkul karing alagad na, at tungkul king tuturu na. At i Jesus mekibat ya kaya. Aku, king piyarapan migsalita ku karing tau. Maralas itang tinuru ku karing sinagogas at king templo, nung nu la mititipun ding sablang Judio, king makasalikut e ku menyabi nanuman. Bakit kukutnan mu ku? Kutnangan mu retang mekaramdam king tuturu ku, deti balu ring sinabi ku. Inyang asabi nang Jesus iti, ing metung karetang guardiang makatalakad lele na, timpaling ne, at nganang sinabi, Makanyan kang makibat king matas a pari? Mekibat ya i Jesus kaya, Nung manyabi ku marok, patunayan mu ing dewakan na. Dapot nung makatud, bakit timpaling mu ku? I Anas, pepayatad neng makagapus kanita i Jesus kang Caiaphas a matas a pari. I Simon Pedro, atyu karin makatalakad at magsalap. Atin kinutang kaya, Ika, metung ka naman karing alagad na? Ya, pepayalya na at ngana, Ali ku. Ing metung karing alipan ning matas a pari, at kamag-anak na nitang piningas na balugbug Pedro, ngana namang sinalabat, E ra ka wari ikit kayabe na king hardin? Pasibayu, i Pedro, pepayalya na iti. At kanita murin, tinulauk ya ing manuk. Ibat king bale nang Caiaphas, inatad da ne man i Jesus king Pretorio. Abak a maranun kanita. Detang minatad kaya, e la linub king Pretorio, pota midungisan la, at e la makapangan king Paskua. Inya linwa la no pin Pilato at ngana karela, Nanung dadalam yu laban king taung ini? Mekibat la kaya, ngara, Nung e ya taung marok yan, e mi ne sa dela keka. I Pilato, sinabi na pin karela, Kuanan ye ing dili yu, at atulan ye agpang king kekong batas. Ding Judio kanita, ngara kaya, E makapaintulut kekami ing papate mi ya ing ninuman. Mepalyari ita ban matupad itang amanung pisyag nang Jesus tungkul king uri ning kamatayan a ikamate na. I Pilato, uli nita, pepasibayu yang linub king Pretorio, at pepayaus ne i Jesus, at kitang na kaya, Ika pin ing ari da ring Judio? Mekibat ya i Jesus, Sasabian mu iti king kekang sarili, o sinabi ring aliwa keka inggil kanaku? Mekibat ya i Pilato, Inta Judio ku? Deng kekang sariling kabalen at deng pamuntuk a pari, dela ra ka kanaku. Nanu waring depatan mu? I Jesus ngana, Ing kayarian ku e ya king yatung iti. Nung ing kayarian ku king yatu yang iti, ring kampun ku pemingwa ra ku sa, ban e ku manabu karing gamat da ring Judio. Dapot ngeni, ing kayarian ku e ya pin keti. I Pilato kanita sinabi na, E kasi ari ka pin? Mekibat ya i Jesus, Ika na ing sasabi king aku ari ku. Aku para kaniyan mibait ku, at para kaniyan inya dinatang ku keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Ing balang metung a atyu king panig ning katutuan, pakiramdaman na ku. I Pilato ngana kaya, Nanu ta ing katutuan? At inyang asabi na iti, tinwala nong pepasibayu ring Judio, at ngana karela, Ala kung ikit a pamikasala kaya. Dapot atin kayung kaugalian a ibulus ke ing metung a presu king aldo ning Paskua. Buri yung ngeni ibulus ke ing ari da reng Judio? Kanita, ila ngan kinulyo lang masikan, ngara, Aliwa ing taung iti, nune i Barabas! Ngeni i Barabas metung yang tulisan. Kanita i Pilato, pepalako ne karin i Jesus at pepabatbat ne. Ding sundalus, miliko lang metung a koronang suksuk. Pinutung de king buntuk na, at pepasuluran deng barung makaba a kule morado. Pesilapit la kaya at ngara, Bapu, ari da ring Judio! At penampaling de. I Pilato, pasibayu yang linwal at sinabi na karing Judio, Lawen yu, iluwal ke kekayu. Ba yung abalu king aku, e ku manakit nanumang pamikasala kaya. Inyang linwal ya i Jesus, mamutung koronang suksuk, at makasulud barung makaba a kule morado, nganang minyabing Pilato karela, Oyni, lawen ye ing tau! Panakit da kaya ring pamuntuk a pari at ding guardia, ngarang kinulyo, Ipaku ya king krus! Ipaku ya king krus! Nganang Pilato karela, Kuanan ye ing dili yu at ipaku ye king krus. Uling aku, nanumang pamikasala, ala kung akit kaya. At pekibatan de ring Judio, Ikami, atin keng metung a batas, agpang king batas a ita, sukat yang mate, uling babansag nang ya ing Anak ning Dios. Ngeni, panamdam nang Pilato kaniti, lalu yang miyatdanan kapikakunwan. Linub yang miyuman king pretorio at ngana kang Jesus, Nukarin ka makabalen? Dapot i Jesus, ala yang pekibat. I Pilato ngana kaya, E ka magsalita kanaku? E mu balung atin kung upayang ipabulus da ka? At atin ku ring upayang ipapaku ra ka king krus? Mekibat ya i Jesus, Tutu pin, atin kang upaya kanaku, pauli na mu ning miyabie keka iti ibat king babo. King uli na niti, itang menganyaya kanaku keka, atin yang lalung maragul a pakibatan. Ketang dimdam nang ita, i Pilato, pigpilitan nang ipabulus ne i Jesus. Dapot ding Judio, kinulyo la, ngara, Nung ipabulus me ing taung yan, e na makakaluguran i Cesar. Uling ninuman a mibansang king sarili na ari ya, manyabi yang laban kang Cesar. I Pilato, panamdam na kareting amanu, pepadala ne king lual i Jesus at likluk ne king luklukan ning piyukuman, king tarima a ausan dang Litostrotos, dapot king Hebreo ngana wari Gabata. Ngeni, aldo na kanita ning pamagsadya para king fiesta ning Paskua. Banda na king 6 a oras. At ngana karing Judio, "Oyni, lawen ye ing ari yu!" Dapot kilyo ra, "Iligpit me! Iligpit me! Ipapaku me king krus!" Nganang Pilato karela, "Ipapaku ke king krus ing kekong ari?" Mekibat la ring pamuntuk a pari, "Ala keng ari, nune mu i Cesar!" Kanita na ne binie karela i Jesus, bareng ipaku king krus. Kinua re i Jesus at tikiran ne. Pupusanan ne ing krus na. Linwal ya papunta king metung a lugal a ausan dang Kalbaryo, a king amanung Hebreo ngana wari Golgotha. Karin de pinaku king krus at kayagnan na ring adua pa katau, mingatba la kaya, at i Jesus ya ing makalibutad. I Pilato, ginawa yang metung a rotulo at pepabili ne babo na ning krus, at karin makasulat, "I Jesus ning Nazaret, ing Ari da ring Judio." Dakal la karing Judio ding mekabasa kaniti, uling ing lugal a kepakuan nang Jesus malapit ya king siudad, at ing rotulo makasulat ya king Hebreo, king Latin, at king Griego. Ding pamuntuk a pari ding Judio, uli nita, ngara kang Pilato, "E mu susulat ing Ari ring Judio, nune sasabian ning taung ini king ari re kanu ning Judio." Mekibat ya i Pilato, "Ing sinulat ku, sinulat ku." Ding sundalus pin kanita, kaybat deng pinaku king krus, kinua ra ing imala na at gewa rang apat a tumpuk. Tungga-tunggalan lang dake ring apat a sundalus. Dapot itang tunika na, ala yang urya. Nune une yang inabal manibat babo angga lalam. Inya ngarang misabi-sabi, "E taya gigisyan, nune pipaningalman taya, ba tang akit nung kaninu ya miyabie." Ban matupad itang kasulatan a sasabing, "Pirake-rakayan da ing imalan ku, at ing gani ku, pipaningalman da." Ita pin ing depatan da ring sundalus. King lele ning krus, atilu pakatalakad di ima na at ing kapatad nang babaing ima na, i Mariang asawa nang Cleofas, ampo i Mariang tubu Magdala. Inyang i Jesus, ikit ne i ima na, at ing alagad a pakamala na, makatalakad la karin, ngana kang ima na, "Babae, oyan ing Anak mu. At king keyang alagad ngana, Oyan ing ima mu. Manibat king oras a ita, inampun ne ning alagad king pibale-bale na. Kaybat na niti, i Jesus, ngening balu na king ding sablang bage, meganap na la, ban maganap matupad ing kasulatan, ngana, Mau ku. Ngeni, atin metung a tabung mipnung alak a maslam karin. Sinoso re kaniti ing metung a esponghang inasta king kapirasung dutung a hisopo, at tinutuk de king asbuk na. Inyang i Jesus, asimsim na itang alak a maslam, ngana, Metupad na. At diku ne ing buntuk na, tinawu ne ing keyang espiritu. Siklaud at migunam king mapilan a penandit. Ding Judio pin, uling aldo ning pamagsadya king fiesta, at ban ding bangke e la manatili karing krus king Sabat, anti ning aldo ning Sabat a ita, metung yang masusing aldo, inawad da kang Pilato ing pamalbalan do puad, ban alako ra nukarin ding bangke. Ding sundalus minta la pin at pemalbal do puad. Itang mumuna at itang kaduang mipakung kayagnan na. Dapot inyang miras la kang Jesus, at ikit da king mete ne, e ra ne bilbal a puad. Dapot ing metung karing sundalus, inulus ne katalindikingan king metung a tandus, at kanita mu rin linwal ing daya at ing danum. Ing menakit kaniti, pabie yang patutu, at ing patutu na katutuan. At ya balu na king manyabi yang katutuan, ban ikayu man salpantaya kayu. Uling deting bage mengarapat la, ban ing kasulatan matupad ya. Ni metung man karing butul na alang mepakli. At pasibayu ngana ning kasulatan, tangalan de itang tindus da. Kaybat na nita, i Jose a tubu Arimatea, metung a alagad nang Kristo, agyang makalihim mu, uli ning takut na karing Judio, inawad na kang Pilato king idayunan ne ing bangke nang Jesus. At i Pilato pepaintulut na. Minta ya pin i Jose at kinua ne ing bangke nang Jesus. Dinatang ya naman i Nicodemo, a kanitang minuna, minta kaya misan a bengi. Magdala yang pisamut a mira at aksibal, a titimbang anggang 2 a libra. Kinua re pin ing katawan nang Jesus, at binidbiran de king telang lienso, kambe ning mira at aksibal, agpang king piyugalian dang pamipangakutkut ding Judio. Ngeni, ketang lugal a nung nu ya mipaku king krus, ating hardin, at king hardin a ita, ating bayung kutkutan, a nung nu ala pang mikutkut ninuman. Pauli ning aldo rang pamagsadya king fiesta ring Judio, at uling malapit ya king kutkutan, karin de binili i Jesus. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Metung a makapagmulala at makapagbilib pu kang Jesus, antimong Dios at taung tutu, ya pin itang agyang kilala na la pangatau, balu na dening alagad na, ating posibilidad a paglokwan de, gulutan de, pero liguran at pigkatiwalan na la pa murin. Agyang balu na ating mitatua, ating magtaksil keya, e pa murin linawut karela. E no sikwil, e no sinumbatan, e no pekipaten. Bakit? Why? Because Jesus does not give up on people. Napun pu, king misa ning tauling hapunan, dimdam tamu a kasulu na la pa king pamangan. E wari pu inyang panaun nang Jesus, e ba la namu kukumbiran a kasulu king lamesa. Deta mung kaluguran. Inya, nung kayabe nong mamangan, buri nang sabian, tuturing na la anting kaluguran na. Bista man balu nang pagtaksilan neng Judas, itatua neng atlung beses Pedro, at lakwan de ring dakal karela, mekisulu ya pa murin kayabe ra. Bakit? Because Jesus does not give up on us. Kapatad, king keyang pamailas at kamatayan, paganaka na kekatamung Jesus, agyang nang malyari, e na katamu agyung isuku. Ing krus, simbulu ne ning e susuku, ning e kukupas a lugud ning Dios kekatamu. E na katamu tabili angga king katataulian, e mawala, e kumupas ing lugud na kekatamu. At nanu pung panagkat na kekatamu ning Jesus a mipaku at mete king krus? Muna, e taya naman sana susuku at tatabili ing balang metung. Let us not give up on people because God does not give up on us. E wari pu atin tang kasabian, bayu ta manatya, magsalamin ta pang kapsa. Bakit? Kasi atin tang dungis. Ala naman talagang taung malinis a malinis. Aganaka ke pu ing kwentu ning metung a teacher. Minsan pu kitnan na la ring keyang estudyante, ngana, nung pu kanung ing maputi, mayap ya, nung ing matuling, marok ya, nanu ya kule ing tau? Palage yu pu, nung ing matuling, marok ya, nung ing maputi, mayap ya, nanu ya kule ing tau? Reng estudyante, kalwa-alwa la pu pakibat. Ating maputi, ating matuling, ating brown, ating gray. Dapot ngana ning teacher, nung ing mayap maputi ya, nung ing matuling marok ya, ing tau pu kanu ngana, polka dots ya. Atin tamu ngan dinat. Dapot makananu talang lalawan ding aliwa? Lawen yu pu ring kasiping yu. Lupa ya pung maganaka o mamulang? Lupa yang mapamuset o busit? Lupa yang e bubulad o lupa yang maindredus? Siguradu, nung atin yang kamulangan, nung atin yang kalokuan, migit pa la karagul ing keyang ganaka at kayapan. Inya, nanung dirinan tamung maragul a pansin? Sana itang mayap, itang masanting. Sana e taya agad susuku at tatabili ing balang metung. At kaduang panagkat, potang misakab tamu, mabiasa tamung talakad, e tala naman susuku ring sarili tamu. We should not give up on ourselves too. Nanu pung pamilupa nang Judas at Pedro? E wari pu parehu lang e meging tapat king Ginu? I Judas, pigtaksilan ne. I Pedro, tituan ne. Dapot nanung pamialwa nang Judas at Pedro? I Judas, sinuku ya. E na ikit ing maragul nang pakalulu ning Ginu, inya bandang tauli, bigbigti ya. I Pedro naman, e ya sinuku, migsisi ya, at kaybat, migbayu ya. Kapatad, potang misakab tamu, potang mitalabu tamu, mabiasa tang tatalakad, e susuku. Let us not give up on ourselves because God has never given up on us. Mal ing binayad na, ing bie na mismu ing pemayad na, ban miligtas tamu. Bakit? Uling e na katamu agyung itabili at isuku. Sabi ku na pu yatang minsan, inyang magumpisa ku pu seminaryu kanita, bala ku e ku misadsad, ma-homesick ku. Halus bengi-bengi yata rugu gagaga ku, e mu aldo, nune pilang bulan, ma-homesick ku. Kaibug ku nang lumual, dapot pibatan ku. At tutu, e na ku sinuku, Sidsad na ku ning Apung Ginu. Moments of crisis are also moments of great opportunities. Potang misasakitan tamu, potang bisa ta nang sumuku, karin taya sana mas panandaman ing grasya ning Apung Ginu. Nya kapatad, kaniting Biyernes Santo, nanu ing panagkat nang Jesus a mipaku at mete king krus? King e taya susuku ing kekatang sarili at e tala naman susuku ring aliwa. Bakit? Uling ing dutung ning krus, simbulu ne ning e susuku, e mawawala, e tatabang a lugud ning Dios kekatamu. Para king Apung Ginu, we are all worth dying for. He will never give up on us. Bustan yu pung pupusan ke iting pamigunam king lyrics ning metung a malambat nang kanta a mapalyaring dimdam ta na. Imaginan taya pu i Jesus mismu yang mangamanu kekatamu at nganang sasabi, "Kahit na ilang tinik ay kaya kong tapakan, kung yan ang paraan upang landas mo'y masundan. Kahit ilang ulit ako'y iyong saktan, hindi kita maaaring iwanan. Kahit ilang dagat ang dapat tawirin, higit pa riyan ang aking gagawin. Walang hanggan ay hahamakin, pagkat walang katapusan kitang iibigin." Amen. Talakad para karing masusing panalangin. Para king banal a kapulungan. Manalangin tamu, kaluguran kung kapatad, para king kabanal a kapulungan ning Dios king mabilug a yatu. Mananu na sanang ing Dios a Ibpang lubus mayupaya, ingatan na katamu ampong pisan metungan, ba tayang samban king kapayapan ampong karatunan. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios, a mapamakalulung Ibpa mi, pepakilala mu karing sablang tau ing ligaya mu, king kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Antabayanan mu ing obra ning banal a kapulungan mu, Saupan mu kaming makapagparati king kasalpantayanan at mibulalag king banal a lagyu mu, at miyatad king kaligtasan mu karing tau king sablang lugal. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king banal a Papa. Manalangin tamu para king banal a Papa i Francisco. Mananu na sanang ing Ginung Dios a memili kaya, pakaluban neng mayap a kabulasan, ampong sikanan manibala king banal a kapulungan na. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan ning amanu mu, at panibalan mu la ring sablang bininyagan. King lugud mu antabayanan mi ing banal a Papa a pinili mu para kekami, lalam ning pamamantukan na, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi, at gawan mu kaming lalung mangayap a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang galame ning banal a kapulungan. Manalangin tamu para karing sablang taung tapat king Dios, para king obispo tamu i Florentino, ding sablang obispo, pari ampon diakono, para karing sablang makatagulaling king kasuyuan king Dios, king banal a kapulungan. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ing Espiritu mu ingatan ampong pabanalan ing banal a kapulungan mu. Pakiramdaman mu ing panalangin mi, at saupan ming metung at metung kekami king sarili nang kayausan, ban lalu nang agampanan mipnung katapatan ing obra na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang makasadyang mabinyag. Manalangin tamu para karing sablang makasadyang pabinyag. Mananu na sanang ing Dios king pakalulu na, gawan nong biasang manatba king lugud na, at patawaran ing karelang kasalanan. King kapamilatan ning danum ning bayung pangabait, ampong pagkalam ning bie kang Jesucristong Ginu tamu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, alang tuknang pagkalaman ming bayung anib king banal a kapulungan mu. Pasulungan mu ing kasalpantayanan beluan da ding sablang magsadyang pabinyag. Ibie mu karela ing bayung pangabait king danum nang mabie ning binyag, at gawan mu lang galame ning pamilyang pinili mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing pamisan metung ding sablang Kristiano. Manalangin tamu para karing kapatad tamu a sasalpantaya mu naman kang Kristo. Mananu na sanang ing Ginung Dios, tipunan na la ampong pamisan king metung mung banal a kapulungan, ding sablang tapat magdulap king katutuan. Talakad tamu. O Dios, a mapaglulung Ibpa mi, ika ing bubuklud karing pisan metung mu, malugud mu lang balikdan ding sablang tutuki kang Kristong Anak mu. Mitagulaling kami ngan keka, king metung mung binyag. Gawan mu kami naman sanang metung king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilian mu kami king lugud pamikakapatad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing Judio. Manalangin tamu para karing Judio, ban ing Dios a Ginu tamu, aslagan no ring pusu ra. Kanita kilala re Jesucristo, ing talapangabus ding sablang tau. Talakad. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pagnasan mu king ding sablang tau, mikabus la layun abalu ring katutuan, malugud mung ipagkalam king ing kapulungan mung Israel, mikabus ya, ampong miyanib ya king kaganapan ning banal a kapulungan a pamilya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamu para karing e sasalpantaya kang Kristo. Mananu na sang ing sala ning Banal a Espiritu, pakilala ne karela ing dalan ning kaligtasan. Talakad. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pigkalub mu la ring sablang tau kang Jesus a Anak mu. Pipamisanan mu la ring sablang bansa king banal a kapulungan mu, king pamagdulag da king katutuan, atuklasan de sana ing dalan da painturu keka, a bukud mung tune Dios, at kang Jesucristong tinubud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Cristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya king Dios. Manalangin tamu para karing sablang e sasalpantaya king Dios. Mananu na sang apamatulan de ing miglalang da. Mengabus king kapamilatan ning wagas dang pilubluban ampong pamibiebie. Talakad. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, papalyarian mu king sablang makapaturut kekami keti king yatu. Ipakilala na ing ligaya mu at lelangan me ing tau king wangis mu. Mananu na sanang apagaralan dang kilalanan ding sablang tau king ika ing miglalang da, king kapamilatan ning pamanangal da karing makapagmulalang bage-bage lelangan mu. Layun atalus da ing ika, mimigit ka karelang sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Cristong Ginu mi. Para karing sablang manungkulan king balen at bansa. Manalangin tamu para karing sablang susuyu kekatamu king balen ampon bansa. Ingatan no sa ning Dios ding pusu ampong kaisipan da, ban ding sablang karelang susuyuan, mibie-bie la king tune kapayapan ampong katimawan. Talakad ta. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, balu mu ing kapagnasan ning pusu ning balang tau, at pamingwa me katuliran king kayapan mu. Ingatan mu la ring sablang tatalan upaya karing bansa ampong balen, ban keta ding sablang tau nukarin man kamtan da ing katimawan king kasalpantayanan, ing tahimik a pamangabiayan at ing kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king kailangan da ring sablang tau. Manalangin tamu, pakamalan kung kapatad, para karing kailangan ding sablang tau. Mananu na sana ing Dios a labus mayupaya, pakayapan no ding salunan, ilisyan no king sablang panganib ding maglakbe, itimawan no ding sablang mayalipus a katuliran, pagkalaman nong kaligtasan ding makingalu, at itabi king yatu ing kapanganyayan, danup ampong sakit. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing babie sikanan karing matitikal, at tetagan a lub karetang mabibigu. Pakiramdaman mu ing panalangin da ring sablang mamaus keka, king nanu pa man kaligaligan, ban agkamtan da ing tulang bubunga na ning pamananggap, kasaupan keka king pamangailangan da. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing magkakasakit king panaun ning pandemya. Manalangin tamu naman para karing sablang magkakasakit pauli ning kasalukuyan a pandemya. Ban ing Dios Ibpa, pagkalaman na lang kabulasan ding masakit, sikanan detang lilingap karela, patabang pusu ring pamilya, at kaligtasan ding miangu na bie, pauli niting pesti. Talakad tamu. Lubus mayupaya at alang anggang mabie Dios, ika mu ing bukud ming patugut king kainan mi antimong tau. Balikdan mung mipnung lunus at malasakit ing malungkut dang kabilian ding anak mu a magkakasakit pauli niting pesti. Pakayapan mu la ring masakit, dinan mu lang tetagan ding lilingap karela. Tanggapan mu la ring kapayapan mu ring meyang na bie, at kekaban niting panaun ning kalamidad at kapagsubukan, manakit kami ngan sanang kasngawan king mapamakalulung lugud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Gampanan taya ngeni ing kaduang dake ning kekatamung liturhiya, ing pamamuge king banal a krus. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu, kayabe na, ikabe ya ing yatu. Siklaud tamu pu. Talakad tamu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu, kayabe na, ikabe ya ing yatu. Talakad tamu pu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu, kapamilatan na, mikabie ya ing yatu. Pinangu ra ka't liwal king Ehipto, timawa ra ka king pangalipan, dapot dela me ing kekaming abus king metung a krus. 40 banua, inantabayanan da ka king ilang. Pepakanan da kang mana a ibat banua. Dela ra ka king gabun ning sawsawang kabiayan. Dapot dela me ing kekaming abus king metung a krus. Banal ya ing Dios, banal at masikanan. Banal ya ing Dios, at alang kamatayan. Pakalulu mu kekami ibie mu, O Ginu, kekami ibie mu. Nanu pa waring keka sa arapat ku? Pekamasanting kang diling punu basa Malyari ta pung lukluk. Dapot peitan ing meging bunga mu, nyang mauku aslam ing pepainum mu kanaku, at indus me pa ining katalindi-kingan ku. Banal ya ing Dios, banal at masikanan. Banal ya ing Dios, at alang kamatayan. Pakalulu Miras tana ngeni king taluktuk ning pamigunam, king pamailas ampong kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, atyu ya busal tamu bilang magdusang alipan ning Dios. Mipanganyaya, pituya-tuya ra, tikusan da, pepasakitan at binitin dang pete, antimong metung a kriminal king krus. Atyu tamu lalam ning krus, kambe nang Maria, Juan at ding mapilan mu karing tapat nang talatuki. E tamu pagmalunan ing pangasambut, nune para kekatamung sasalpantaya, iti matibe waga ning pamagwagi nang Kristo laban king kasalanan ampong kamatayan. King krus, ya ing tagumpe. Iti ya naman ing masalang waga ning lugud na ning Dios kekatamu. Ala nang migit pang lugud kesa king idaun ne ning metung a tau ing bie na para karing kakaluguran na. Inya ngeni siklaud tamu at king mapilan a pinandit ning katahimikan, pugayan tayang agnan-agnan ing pipakwan nang Jesus, ing dutung ning krus. Akibatan mu ku, akibatan mu ku. King uli mu merusan ko ring memihag keka, at ding karelang pangane na botika, pepagpameka ku ing parusa mu. Akibatan mu ku, akibatan mu ku. Alipan ka dapot imara ka, linumud ko king dayat malat ding memihag keka. Dapot binye mu ku, dapot binye mu ku karing matas a pari. Akibatan mu ku, akibatan mu ku. Talakad tamu para king katlung dake ning kekatamung kapagmasusyan, ing pamakinabang. Ngeni manalangin tamung mipnung tiwala ampong kapanaligan king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasabkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang na king mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Siklaud tamu pu. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. multitudinem miserationum tuarum. Dele iniquitatem meam. Amplius lava me ab iniquitate mea. Et a peccato meo Quoniam iniquitatem meam ego cognosco, et peccatum meum contra me est semper. Tibi soli peccavi et malum te feci, ut iustificeris in sermonibus tuis et vincas tuum iudicis. Ecce enim in iniquitatibus conceptus sum, et in peccatis concepit me mater mea. Ecce enim veritatem dilexi. Incerta et occulta sapientia tua manifestasti mihi. Asperges me hyssopo et mundabo. Lavabis me et super nivem dealbabo. Audi tui mea dabis gaudium mei. Et Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios, a mapamakalulung Ibpa, pigkaluban mu kaming panibayung bie king kapamilatan ning matagumpe nang kamatayan ampong pangasubli nang mebie Kristo. Parati mi sanang atalus ing pamakirake mi kaniting banal a misteryo, layun parating apatunayan iti king pamibie-bie mi antimong tune ampong tapat a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. O Dios, a mapamakalulung Ibpa, ngening pigmasusyan mi ya ing pamigaganaka king kamatayan ning Anak mu, tipasan nang labis-labis ing bendisyun mu kekami. Miyatdanan kaming kapanayan king pangasubli nang mebie. Pamatulan meng parati ing kapulungan mu, at patawaran mu ing kasalanan mi. Layun pasiknangan mu sanang lalu ing kasalpantayanan mi, at bitasan mu ing alang anggang pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu, gampanan tamu ing sikakataung pamamuge king krus. Magpila tamu pung tunggal-tunggal at masalese, ban e magulu ing pamamuge tamu king krus. Para pu king masaleseng pamamuge, gampanan taya ini row by row. Den pung kekatamung greeters and collectors, antabayanan da kayu pu at lapitan da kayu karing kekayung luklukan. Panayan tala pung lumapit kekayu ring kekatamung greeters and collectors. Paganaka mi pu na ali taya pu uman ing krus, bagkus siklaud tana mu pu o mag-genuflect bilang tanda ning kekatamung pamamuge. Kaybat ning genuflection, malyari tamu pung magbalik karing kekatamung luklukan para king personal a katahimikan ampong pamanalangin. Kasabe ning pamamuge king krus, mika koleksyon tamu pu para king Tierra Santa o Holy Land. Dakal pung salamat karing ibie yung saup. Kaybat na pu ning sikakataung pamamuge king krus, salisi ya ing prosesyun ning Santo Entierro. Pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Pisasag ke arapan mu ing danuman, dapot ika biklat me ing kakung katalindikingan. O balen ku, nanu ring depatan ku, nanu ring keka kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Ipaglaid da ka king pagmaglakbe mu, king kapamilatan ning asias a biga, dapot ika dela mu ku arapan ning Pilato. Pepakan da kang mana king ilang, dapot ika timpaling mukut pepalasan. Tininan da kang makas nga danum ibat king batu, dapot ika pepainum mu kung aslam liukan na natu. Para keka pinalu ku la ding ari ning Kanaan, dapot ika pinalu mu ku king metung a timbu. Keka binye ke ing setro ning ari, dapot ika pitunganan mu kung koronang suksuk. Aku pinukda ka king kamalan, dapot ika pinukmuk ku king metung a krus. Akibatan mu ku.